Федералон къазнайады цӕгатирыстойнаг хайады кусджытӕн абон бацамыдтой сӕ ног разамонӕджы. Бӕрнон бынаты сфидар кодтой 34-аздзыд Дзгойты Тимуры. Уый раздӕр куыста къазнайады разамонӕджы хӕдивӕгӕй. Ацы къабаз кусы 10 азы. Ис ӕм Уӕрӕсейы къазнайады центрон аппараты кусыны фӕлтӕрддзинад. Республикӕйы къазнайады раздӕры хицау Айларты Галинӕ та сси Уӕрӕсейы къазнайады ифтонгдзинады центр. Абон ын кадджын уавӕры йӕ Нӕ зӕрдӕхудт фӕллойы тыххӕй бузныг зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон къазнайады разамонӕджы хӕдивӕг Эли Исаев. Абон ма хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ грамотӕтӕй. Айларты Галинӕйӕн та радтой паддзахадон хӕрзиуӕг. Цыдӕриддӕр бакуыстам Галина Эдиговнаимӕ, бирӕ нын бацамыдта, бирӕ бамбӕрстам куысты дӕр. Стӕй куы рбацыди, уӕд нӕ къорд уже уыди, бирӕ адӕм дзы куыста. Ныр фылдӕр кусынц. Афтӕ куыд зӕгъы, 15 адӕймагмӕ дзы баззади зӕронд кусджытӕ, иннӕтӕ сты ӕрыгон адӕм. Ӕмӕ сын уыцы ӕрыгон адӕмӕн дӕр ӕххуыс кодта, цыдӕриддӕр зыдта, амыдта сын куыст ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд.